İstidaeten nari satireti enne istidaeten nari satireti lima varaaha innema yekunu zalike leha إذا علقت شيئا عرضيا ينفعل بالضوء عنها وذلك أصول الشعل شعل وحيث النار قوية هي شفافة لا يقع لها ظل ويقع لما فوقها ظل عن مصباح آخر. إذا وإذا استحالت إليها النار المركبة. بله. تكو استحالت إليها ببال إضاءة فالنار المركبة. أو نار مركبة أجزاء مثلا تشتكي بي عقد شيء دبه. أجزاء أراضية أجزاء أراضية. أجزاء أراضية التي تكون منها جوي نارية. وإذا استحالت النار المركبة التي تكون منها. إجا. وإذا استحالت إليها. نه پیشیده مخن عباري عباري أواقو وأن استضاءة النار الساطرة لما وراء إنما يكون ذلك إذا علقت شيئا أرضيا ينفعل بالضوء عنها وذلك أصول الشعل وحيث نار قوية هي شفافة لا يقع لها ظل ويقع لما فوقها ظل عن مصباح آخر. إذا كدبي دبدا وإذا استحال أجر استحال النار استحال إليها النار يعني حواله ببه يعني بقلب ببال ذي شفافية وآجر أو آجر المركبة التي تكون من أجوي آجر الشعب استحالت إليها النار استحالة تامة يعني استحالة تامة يعني كنت تشتكي ذاتنا نمينة دوما مماناوي ديوي نمينة شفت آجر دبه شفاف فظن أنها طفيت تخمين كرني أو آجر هاتيا تفاندني. حال حال أو آجر صافي بيه مية بيه آجر ساده. يا آجر ساده بيه صوتك ها. يا دبني دا دبي أقوله أزيد بيجم. إذا استحال إليها دبي المتحلل اليابس المتصعد لاكتساب الحرارة أو متحلل عشق. المتحلل عشق المتصعد قبول بلندايدك لاكتساب الحرارة جبك حرارة كسبك. تمام. المتحلل اليابس المتصاعد لاكتساب الحرارة يعني أو يتشي المتحلل اليابس المتصاعد لاكتساب الحرارة عن الدخان المرتفع من الأرض. أو الدخان كش أرضي بلند به. أو يعني أو دخان. Yani du duman du du diyelim du ardı du bilindi be. Evet. İnnemâ ya'lul bukhare seriya bukhare dikeve bukharci ev tubeta kul havaya. Evet. Seri dikeve kim afsad keve li'enne el-yabise ekseru hifzan lil keyfiyeti. El-fi'liyet. Bele. Yabis yani ihtar keyfiyeta ve şeffafiyeti ra evi ter daha öktire. Daha yani keyfiyeta daha muhafazalitire. Yani evi ter be dereng saçıydı be. Yani keyfiyet fi'liyeti yani jibuna agir peyketini ra jibuna agir peyketini ra bejin evi hişk daha bu agir peyketini ra o dumana wî biqede û sa agirê sade bimîne ku ê ya bis be ji viyara ji vê keyfiyetê re daha elverişliye. Ve eşeddu ifratan fiha. لأن اليابس أكثر حفظا ولأن اليابس أشد إفراطا. Daha eşedtir e cihet ifrat ve eşedtir e fiha istihalê de. Yani ew zûtir min got seyda eviyê eviyê ter eviyê ter eviyê dûyî wî pir e. Çima? Ewilî tu dikî agirê di agirê de hişk dibe piştî hişkbûnê vî dûyî wî sax diçe îja dihê dibe agir ha. Ew ew rutubeta wî ya ku tê de ye. Ew rutubet diqede dibe dû teda dikeve paşê rutubet qediya agir pê dikeve agir pê ketinê de hêna dibe sotik sotikê wî jî pir quwetlî nîne genelde hemen pê re ew davê serê ew xwe arî davê serê xwelî davê serê. Divê li enne lyabîse ekseru hifzen lil keyfiyetî yabis keyfiyeta ku idaetê re istihaletê re fi'liyetî ha lil keyfiyetî fi'liyetî ji keyfiyeta ku fi'liye yanî ku ba sotikê agir yabis daha ji vî re muhafaza wî daha zêde ye ve eşeddu ifraten fiya divê keyfiyeta fi'liye lîzalike. Ji bo çi? Ji bo îstîhalê re daha yani xweştir. Ifrata wî yanî ji hedê xwe daha zêde ji ê ew daha tar daha ifrata wî zêdetir e. فإذا بلغ الجو الأقصى الجو الأقصى الحار بالفعل لبعد عن مجاورة النار والأرض ومخالطة أبخرتهما وقربه من الأثير اشتعل طرفه العالي أولا ثم ذهب الاشتعال فيه إلى آخره. من وإذا بلغ الجو وقتكو أب هو أوانك المتحلل اليابس المتصاعد لاكتساب عن الدخان إذا بلغ الجو. دخان بدي الجو ها. الحار بالفعل نبى فعل بلغه. كجا؟ فعل بلغه شيء. فإذا بلغ الجو الأقصى بلغ الجو الجو الأقصى الحار بالفعل. تمام. بالفعل لبعده عن مجاورة الماء والأرض ومخالطة أبخرتهما وقربه من الأثير فإذا بلغ اشتعل طرفه العالي أولا. خوش. فإذا بلغ الجو الأقصى الحار بالفعل إيكو بالفعل جرمة أو بقي هواء جي بلند. بلغ الحار الجو الأقصى الحار بالفعل لبعد عن مجاورة الماء والأرض جبكو جيرانتيا آوه و أرض دور كتية ومخالطة أبخيرتهما وجم شقارشما بخارة أرضي و آوه جبكو كتية وقربه من الأثير جهوا جورتا هوا را نيز بيه عندي اشتعل طرفه العالي أولا طرف زوري شعلة ده أو الأود ده ثم ذهب الاشتعال في إلى آخره الشعلاوي تدرى حتى تداوي بنيوي. يعني أول برلمان شعلة دان جور ده دست بيت أو برجل. برجل ده تشوف تايد قادي صوت قوي شيء غريب ده بيا بله. فرؤيا الاشتعال دبينا اشتعال ممتدا دريج دبا على سمت الدخاني السر ريشكا دوماني دو طام إلى طرف الآخر دريج باب بالطرف آخر يعني طرف خواري ده. بله. ثم ذهب الاشتعال فيه إلى آخره. ثم ذهب الاشتعال فيه إلى آخره حتى الضوية شعلتها درة فرؤيا الاشتعال فرؤيا الاشتعال ممتد على سم الدخان إلى طرف الآخر وهو المسمى بالشهاب. بالشهاب ناظر بالشهاب صوتك آخر تقول. فإذا استحالت الأجزاء الأرضية نارا. بله. فكو أجزاء أراضي نقل بآجر. Naran sarfeten saret geyre mer'iyeti. Dibe nayê dîtin çima li edem îtibaetî. Ronkaya wî tune fezunne enna tufiyet tê texmînkirinê ku hatiye tefandin feleyse zalike bi tufîn ev ya jî ne tefandine. Yani elhasil di vir de ji me re bûye çi dibêje? Divê ku ev îxtîlat nine û nüfûz nine îstîhale ye. Îstîhale ye. Yani ku di vir de yaqitê te eşk be yani êzingê eşk bin ve ya xud de komir be komir jî wisa ye komira eşk be ew ya çiqa ku hişk be ji agir û pêketinê re ewqa ew ke daha ew zêde ye û muhafiza ew keyfiyeta ku ew bibe sotik bibe şihab ji wî re daha bêtir muhafiza wî heye û bigihîje jorê ji bo ku cîrantiya erdê û avê derdikeve û Muxalta bi xîreta wan jî derdikeve. Nêzî esîrê dibe ya nêzî hewayê dibe. Terefê ejorê ewil ew şole dide yewaş yewaş bi bal terefê jêrê de ew şole dan dirêj dibe bi bal alciyê dûmanê ve dûmana agir ve bi bal ji wê derê jî bi bal terefê din ku navê viya sotkî agir tê got. Wexta ku evan eczayê aradiye dibin neqel dibin dibin agirê xalis êndî dibinê ku halekî wisa nayê dîtinê. Çima? Çimkî ronkayî tê re namîne. Tê fehmkirin dibê qey tefandiye halbukî jî di destê me bidê destê me dişewit. Tefandî nîne. Îca yekî du got weleelle zalike min esbabî tufûiha ehyanen indena. Weleelle zalike ev ya çima yanî mer texmîn dike merdê belkî tefandiye û heqîqet jî netefandiye. Netefandiye. Fazunne enneha tufiyet û halbuki jî netef weleyse feleyse zalike bi tufîn weleelle zalike min esbabî tufûiha ehyanen indena sebebê tefandina wê cem me amê. Wisa tam dibe perçeyê agir û ronkayî tê de namîne. Ev jî dibe ji sebebê cana tefandinê loma ku me re wa fam dike. Equlu ez dibêm kî wewe îza elqeyna şeyhetene. أقول إذا ألقينا وهو أقول وهو كما إذا ألقينا. أقول وهو كما إذا ألقينا. وش هي؟ أمر كما تنفسز بنفسين. أقول وهو كما إذا ألقينا شيحة. كما إذا ألقينا شيحة في التنور مثلا. تمام. مشتعل مسعر. في تنور مشتعل مصعد. تمام. وقتك أم شيحك شيحك أو كنا الحال ev şeyha pozan dibêje neman zan divda çi ye? Şeyha ne o? Vaka pung mung ekini mu? Na valla şeyha pisek binerim. Seyda. Ez hemen kadar ma. Çiş kiş mam sa'ref ke? Nibam lügataka acib hey ha. Çam ağacı yekmizim. Nabe zani çi mu'ceme? Benim. Ne zaman? المعجم التاريخي للغة العربية. Çam ağacıydı bir an. Nasıl? Kema izâ alkayna. Seyhaten. Çam ağacı fi tenurin mesela. Çam ağacı ne betiştirdim be? Müştealin İza alkayna fi tenurin müştealin. Tenura şu'let de o müştealin pêxistiye. Saret naru fi sefafeten. Çima li kuvvetiha. Kuvveti agir fe inne şeyhete çi bû me got navê çi bû? Çam. Çam ağacı. Teşteilu ewilî şu'let de sime tentefiyu. Ewilî şu'let de paşê ditefe. Belê. Belê şeyde. Yani ولعل ذلك من أسباب الطفولة أحيانا عندها أي işte mesela sebebi tafandın canına işte bay tafandın evet yani mersa takmiyat tafandın etiler. Belê. Ya فإن الشيحة تشتعل ثم تنطفئ. قوله والأشبه أن أكثر السبب في ذلك عندنا استحالة النارية هواء. سبب في ذلك divê istihalê de. Divê istihalê de. Yani agir dibe şöyle divê istihalê de. İstihaletun nariyeti hevaen. İstihala nariye ew tiştê ku agir pê dikeve diçe hewayê ve infisalul kesafetil ardiyeti duxanen ew xalindiya tiştê ku baliyê erdê ve ye ew jî dibe dû elledî kullema qawiyetin naru qalle ew duxanê ku و agir kuvvetli be duman hindik dibe. Nasıl? He? Erê. Çima tıka agir kuvvetli be duman hindik dibe? لأنها تكون agir أقدر على إحالة بالتمام نار. Agir wê gavê daha kudret wî heye ku li ser ew tiştê ku ji tarafê alî erdê de tamamıyla ku bigerîne agir çünkü ji bo ku agir kuvvetiye daha kuvveta wî zêde ye. Ana ne şu cî dirê ez em ciyete şaş kiriya. قوله والأشبه أن أكثر قال ودري ما. Tu metrê me'net kî. Tamam. شك. Tamam. أو يا قدية ولعل ذلك قدية. والأشبه ده معناك والأشبه. احتاج بينك ولعل ذلك من أسباب الطفوية أحيانا عندنا. Tamam. والأشبه. Tamam. أشبه أبا أن پر دذي مسألة دا مسألة استحالة ده أن أشبه أب أن أكثر السبب في ذلك أكثر السبب دذي استحالة ده عندنا استحالة النارية وأبيك أغير ده Dönüşmüş bibe havaen, agir bibe hava. استحالاوي هواء هواء استحالة النارية هواء وانفصال الكثافة الأرضية دخانا Tamam. وأبيك بالي أرضية دارة كريجة أجد شيء أو جدبت Ew jê biqet. دو دبت دو الذي يعني أو دخانة كلما قويت النار تقى أقر قوتلي به قل دخان هندك دبه. Ew kesafeta aradiye ku duxane ew hindik dibe. دبه دخان تقى دخانة يندك أقر قوتلي به دخان هندك دبه. Tamam. ما لأنها نار تكون أقدر على إحالة الأرضية بالتمام نارا. أقر قوتلي به قوتلي ويكي به daha قدرت وي لسر إحالة كنا. Ara ê ku eczayê erdê ye bi temamîlen ku wî bike agir daha qudreta wî zêde dibe. Yani çiqa a agir quwetê bibe ew qasa quweta eczayê erdiye jî zeîf dibe erd qede. Ew bi çewrimîşê agir bibe daha quwetlî dibe. Rast e rast. Men. Felem yebqe ma yekûnu duxanen beqaehu fi nari daîfetî. Felem yebqe ma yekûnu duxan duxanen nî namîne tiştê ew ku têra hewa ew ke dûye beqaehu fi nari daîfetî wekî mayîna wî di agirê daîf de ew xwe namîne. Di ê quwetlî de bi qandê ê ku daîf de ye ê quwetlî ew xwe bi qandê ê daîf namîne. Diba agir. Tev diba agir. Aqulu. Men. Tusi. Rûnalî çima wisa ye? Çima yanî çiqa agir quwetlî be dumana wî filan bêvanî duxana wî bejû diçe zû diqede hindik dibe tam ne û dibe pêtiyê agir û daha quweta wî li ser ku duman tê de nemîne çê dibe û ew duman duyê ku di agirê zeîf de ye ew dû di agirê quwetî de nabe. Yani heta örnekî daha xweştir bibêjim mesela evan çiyayê ku volkanîk in. Ewana wexta ku patlamiş dibin agirê wan daha quwetlî ye. Wî agirê wan de duman heye? Na, pir duman tune na. Dû tune, sade agirê rût e. Tabi agirî bela xurt e loma. Agirî bela xurt e. وذلك لأن النار عندنا تكون في أكثر ضعيفة. لأن النار عندنا تكون في الأكثر ضعيفة. وذلك لأن النار عندنا تكون في الأكثر ضعيفة وذلك لأن النار عندنا تكون في الأكثريات. İşte tamam bu. Tamam. تكون في الأكثر ضعيفة. Ama لإحاطة أضدادها بها ضد agir dola agir kapat kirin. تستحيل هواء. Agir ne dibe hava. Nakıl dibe ev agir ber bi da hava da dar. وتنفصل الأرضية عنها دخانا. أجزاء أرضية أوجد به دو. ثم بين حال إحالتها حالة إحالتها الأرضية حالة ثم بين حال إحالتها الأرضية بحسب قوتها وضعفها. مثلا في البيان يا حالي إحالة وآجري إحالتها الأرضية إحالاوي بحسب قوة ضعفاوي چقا آگر قوتی به إحالاوي daha kuvvetliye. Teda du dukhan teda namında و ku zayıf be du dukhanawi zêdeye naqliyeta wî tê tuneye. إجا وهذه النكتة. يا في سري مثلا ما نكتة بو. هذه النكتة غير مناسبة بحسب النوع للغرض ومناسبة بحسب الجنس. هذه بحسب نوعه. أم بن جنس ما بقول شارن آب آخ باقرن. دبيكي غير مناسبة بحسب إجا نوع أو تشتكو جوانات شيء دبي. Yani tiştek ku em min ji agir, ji avê, ji axê tiştek ku çê dibe evê ku erebî ne, evê ku hewayî ne, evê ku ne were avî ne. Aha. Îca bi heseb new'ê xwe minasibê ji bo vê mesela me nîne. Ve minasibetin bi hesebil cins. Heseb cinsê xwe minasib e. Loma ku zikir kiriye zikirkirina wî ji bo minasibeta cinsiyetê. Çawa yani? Qewluhu. Mane. Aqulu. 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 El kelamu kana fil murakkebati ve nesebiha fil mizac. Ve nesebiha ve nisbetiha nine. Ve Ve nisbetiha doğru. Ve nisbetiha fil mizac. Esas mesela me nemta sanî di murekkebata de û nisbeta van murekkeba di mîzacê de qarişimê de. Behs behsa me ev e. Belê. وإن جر إلى إبطال المذاهب المخالفة لذلك. Belê. Evê meselê jî me dirêj kir li vî alî bir li wî alî anî heta ew mezhebê ku mîzac qebûl nakin dibê îxtîlat û o nifûz e. Kemûn û îzhar e. Kemûn û îzhar e du mezhebe bû. Ne wisa? Heta mesele çû çû me wan mesela jî îptal kir. Tamam. وهذا البحث لا يناسب من حيث تعلقه بالمزاج. والتركيب Ev mesela nüktê em behsa nüktê me gotiye ev ya la yunasibuhu minasibê min heythu tealluqi bil minasibê minasibê ku em sebebê dibê el kelamu fil murekkebati ve nisbetiha fil mizacî وهذا البحث لا يناسب em behsa nüktê mizacê ev ya evê vê meseleanê yani eva eva ku ji mezcê derdê dibe yani istihara jê dibe mesela nüktete seyda mesela وهذا البحث ev behsa nüktê لا يناسبه مناسبه الكلام في المركبات ونسبتها في المزاج مناسبه ونينة من حيث التعلق بالمزاج والتركيب. بحسب تعلقها بالمزاج والتركيب أنا مناسبه بدني. ليش çünkü eva eva xalis ku sade dibe ha ku sade be ji mizackiye dertê ji eczaya arabî dertê. Ev ya deme ku dibe mizaca تعلقها بالمزاج والتركيبة النوعي نوعي رانا مناسبة. نوعي رانا بنجمي وهذا البحث لا يناسبه نمناسبه كلام المركبات ونسبتها ومزاجي نينة من حيث تعلقي بالمزاج لا يناسب من حيث تعلقي بالمزاج والتركيبي ويناسب من حيث تعلقه بالعناصر. تعلق في كلامي بالعناصر التي هي أصول التركيب والمزاج. أصل تركيب مزاجنا أصل تركيب مزاج هذه نكتة مناسبة أما من ركبات ونسبة المزاج ده نمناسبة. من إمام قساية فكان مناسبا بحسب الجنس دون النوع. أذي كلامي طمي مناسبة بحسب الجنس يعني كأصول تركيبي دون النوعي بحسب نوعي كمركبات بحسب مركبات النوعية. لغوري عناصرها هنا لغوري مركبات بله. نلغوري مركبات يقول نوع جيد شيء منينه. بله. وكان الأصواب أن باش أن يقول مصنفه وقتنا وهذه النكتة غير مناسبة بحسب الصورة ومناسبة بحسب المادة. بقول هذه النكتة بحسب صورة خو يعني كتبان نوع نوع صورة عناصر. حسب صورتك نوع جيد بن أوكن أما من بحسب مادة بحسب جاء عناصرها ويقول. والغرض من إيراد هذه النكتة من؟ Xeraj îrada vê nuktê huwa et-tenbihu ala enne kewne an-nari al-muhitati bi sar al-anasiri gheyru mer'iyetin huwa li bisatetiha. Xeraj ji îrada vê nuktê ku hişyar bike enne kewne an-nari al-muhitati bi sar al-anasiri. Ew agirê ku muhîtê bi enasirê bi axê û avê û bayê ye. Kewna narî xeyru enne kewne narî xeyru mer'iyetîn hiwe ev xeyru mer'iyeta wî jî lî bîsatetî ya. Çawa yanî? Gaye ji îrada vê nuktê ku tenbî bike ela enne kewne narîl muhîtetî bîsaril enasirî. Tamam. Û narê ku muhîtê bi enasirê din vaye kewna narî xeyru enne kewne narîl muhîtetî bîsaril enasirî xeyru mer'iyetî. Ewe أن كون النار المحيطة بسائر العناصر كون النار أن كون النار أن بري آگر بري تشكي أو نينة يعني بري تعرف أن كون النار المحيطة بسائر العناصر كون النار غير مرئية كون النار غير مرئية هو لبساطتها. يا تمام يعني أو آگر سيدا أو آگرê ku piştî bi wan eczayê aradiye dikeve wan teva yox dike hê sade dibe agir agirekî sade dibe agirekî basît me got êdî dûman ûman jê diçe eczayê aradiye de tev jê dertên. Kewne ev geyre têke xeberê kewnê seyda. Belê dersa bêje. أن كون النار المحيطة بسار العناصر كون نار المحيطة غير مرئية أن كون النار غير مرئية هو لبساطتها. هو لبساطتها خبرية غير مرئية. كون نار بني النار المحيطة بني صفة نارية المحيط بسار العناصر متعلقة بمحيطتها. كون نار غير مرئية خبري كوني أن كون النار هو كون النار غير مرئية أو يا لبساطة يجبك بسيطة لو ما مرئيين. أيوة راست تمام زمان. كيف يا ويانا إن شاء الله سبيد قدر. فرنما.